Eskola Ensinu Báziku Filiál Aimutin Comoro Dili, siklu primeiru no segundu, realiza atividade ho tema online class labarik kona-ba demokrasia no eleisaun. Online class labarik kona-ba demokrasia no eleisaun iha Eskola Ensinu Báziku Filiál, siklu primeiru segundu Aimutin Comoro Dili, realiza tersa-feira semana ne'e. Online class demokrasia no eleisaun ba labarik ne'e atu hanorin labarik sira kona-ba importánsia demokrasia no eleisaun, liuhusi vídeo animasaun ho lian Tetun, no mós halo simulasaun votasaun. Nia objetivu maka oinsá atu husu, atu hatene kle'an liu kona-ba koñesimentu labarik sira-nian kona-ba tópiku ne'ebé nia oferese mai katak kona-ba demokrasia. Kada prosesu eleisaun ne'e labarik sira-nia komprensaun ne'e oinsá. Ne'e sira nia hakarak sukat komprensaun labarik sira-nian, i tenke liuliu labarik sira ne'ebé idade 8 até 12 anos. Iha online class labarik ne'e halo kontaktu direta ho Profesór Bakita, liuhusi WhatsApp, email no mós kolega Japaun sira iha Timor-Leste. José Cardoso dos Reis husu ba Profesora Bakita atu hakerek karta autorizasaun ida, husu ba Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, liuhusi Diretór Jerál Ensinu Báziku, atu fó lisensa ba Profesór Bakita halo nia kursu online ne'e iha Timor laran. Ba primeira faze implementasaun uluk ba Eskola Báziku Filiál primeiru segundu siklu Aimutin no EBC Canossa Dili. Entretantu, Jaime da Cruz, Subinspetór Jerál MEJD hateten, atividade ne'e importante, liuliu labarik ho tinan 8 to'o tinan 12. Fasil hetan koñesimentu no adapta an ba teknolojia. Atividade ne'e importante. Ne'e ita-nia dezde ensinu sekundáriu, ensinu jerál, dezde ensinu la'o ba mai. Entaun ha'u maka reprezenta ne'e. Haree ba atividade ne'e importante. Liuliu ba labarik ne'ebé ho tinan 8 to'o 12 anos. Ba to'o 12 anos ne'e, sira-nia koñesimentu, sira-nia adapta ho meius teknolojia ne'e, bele ka lae. Entaun, husi ne'e, atividade ne'e, sira bele koko estudante nia hanoin, nia kriativa, no mós sira bele halo mudansa ruma sira-nia. Koordenadór EBF primeiru segundu siklu Aimutin, Rogério Soares, rekoñese husi atividade ne'e bele halo mudansa ba sira-nia an. Atividade ne'e ita haree mak husi nia nasaun ki'ikoan, maibé importante tebes tanba saida, tanba atu bele hanorin mós ita-nia oan sira iha faze demokrasia nia laran ne'e oinsá mak kuandu iha diferensa de ideias ka hanoin opiniaun ruma, sira bele solusiona ho liuhusi diskusaun, no mós ikus liu karik ita sei hetan konkluzaun liuhusi eleisaun. Ami hanoin presiza tebetebes, ita haree ba ninia konteúdu ne'e mezmu ke simples, maibé presiza tebetebes atu hanorin no hakle'an ba iha ita-nia oan sira, la'ós ba iha eskola ami-nian de'it, maibé se bele habelar ba eskola hotu-hotu atu nune'e bele hakle'an liu ita-nia oan sira-nia hanoin kona-ba buat moris iha demokrasia ne'e hanusá. Iha atividade ne'e mós partisipa husi alunus na'in 30 no profesór na'in hitu. Reportajen Sabina Sansa, Cesarina da Costa, Televizaun Timor Post.